Mông anai alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah, tơlơi ră ruai, ră ruai Jrai New Free. Mthưr kơ ană ƀuôn sang ta grăp hrơi mông, grăp yơh ră lĕ. Mơi dŏ anih ataih ƀuôn bih ayŏng adơi, kâo khăp pap mơ̆ng tơ ih, mơi dŏ anih lĕ lĕ, mơi tui dlăng, sem dlăng ƀuh lu črăn lan hơdră kơ tơlơi hơdip grăp hrơi mông kơ arăng ngă mơneč kơ hơdră kiăng ta lĕ luh dăng tơ ñu. Yua anŭn ră anai met wa lu ƀing Yuan lĕ ñu mčŭt mčhur leh hăng Yuan ñu mưč mač kơ ană Jrai ană Đê, jing Jrai Đê Bơhnar ta hiư̆m pă ñu lĕ. Ƀing alah ñu lĕ. Mă bruă anai đuaĭ čar arăng. Leh dơ̆ng hmư̆ ñu lĕ tơlơi soh sat arăng pơhiăp plư yơh ñu đuaĭ čar arăng. Yuan pia nhẹ dạ cả tin, nghe lời kẻ xấu ñu lĕ. Samơ̆ ñu pơhiăp anai ñu ƀu thâo ôh tơlơi pơhiăp anŭn hlơi lĕ. Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam yơh, ră anai ih ƀuh. Sĭ ƀơ̆ng lŏn, ană čư̆ čan Jrai Bê Đêga ta pô. Tơ ta pô hiư̆m pă, met wa, ta sĭ lŏn Yuan ñu. Ta hmâo sĭ lŏn Yuan ôh. Yua mơsĕ tơ anŭn, kơ tơlơi anai, kơ mơi yơh dleh, ră ruai. Tui hrơi anai ñu tŭ tŭm hrơi dơ̆ng. Ta ƀuh yơh, kơ tơlơi arăng tơña, kơ tơ ñu, mă bruă tơ ñu, jing 27 anai. Anŭn grăp hrơi mông mơi mđung đĭ. Anŭn ih thâo leh, Yuan ră anai pơ anih lŏn čar Việt Nam dih anai lĕ kâo hmư̆ djăp tring ta mĕ iâu rai kơ mơi. Tơña rai. Yua hơget Yuan ñu plư pơmă yơh kiăng ană ƀuôn sang ta hiăp. Leh ñu hăng ayŏng adơi, đa lĕ iâu amĭ, iâu ama đa hơnai. Đưm đă ră hlâo dih ñu tơhil neč hơnai hiư̆m pă. Ta ƀu hmâo deh ñu brơi mă deh mơ̆n. Lĕ ƀu hmâo lŏn ngă ñu ĕp brơi lŏn, lŏn ñu brơi ñu lĕ brơi lŏn ñu, ta ngă čang jai. Yuan iâu anai ngă čang jai lŏn ñu anŭn. Tơ ta hmâo huă ƀơ̆ng lĕ brơi kơ lĕ ñu ñu lĕ, ih ƀuh. Anŭn tơlơi anai lĕ kơt tŭ yua ñu ngă tơlơi anŭn. Yua anŭn met wa, ta ñu Yuan lĕ ñu ƀuh hlâo leh kơ jơlan. Hlâo dơi kơnuk kơna tơ ñu pô ƀu dưi krơ̆ng ôh ƀơi pô lŏn tăp ngư kơ ta pô. Yua anŭn ană plơi pla ñu hơnai lĕ plơi dŏ mơ̆ng xã mơ̆ng huyện mơ̆ng tỉnh tăm hiư̆m pă, tơlơi ñu pơtrŭn asăp hơdră trŭn kơ ană ƀuôn sang kơ ñu pô. Dŏ amăng ƀuôn sang ƀuôn lan ta pô, hlơi ƀing mơnuih ƀing ƀun, hlơi ƀing đom mơnuih, hlơi kơnăp tap ñu tạo điều kiện việc làm ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi pơ anai yua hơget lĕ. Hlâo mă mơ̆ng thŭn 2002, thŭn 2001, lĕ truh thŭn 2020, thŭn 2022. Ñu ƀu ngă ôh. Yua hơget truh thŭn 2020, 24 anai. Tơ ñu plư kơ ană ƀuôn sang, hơget ñu huĭ. Tơlơi anai ƀu djơ̆ ñu huĭ, ñu ƀuh hlâo leh. Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo kơjăp ôh ƀơi lŏn čar tăp ngư. Anŭn kah ñu mă Yuan pia lĕ lòng dân. Bắt đầu brơi ană ƀuôn sang, dăng ană ƀuôn sang čuh lum. Tơdah Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ čuh lum anai dih lĕ hiư̆m pă. Ană ƀuôn sang ƀu tui ôh. Ană ƀuôn sang hơget ñu ƀu tui, ih thâo ñu ƀu tui. Ană ƀuôn sang ñu anai, ih thâo leh ană ƀuôn sang Đêga ta, Yuan pia mất lòng tin vì Đảng leh. Hơnai ñu hrui kơ lĕ abih tơm ƀing hmâo công chức nhà nước, mă mơ̆ng thŭn hlâo dih, đa 50 thŭn, đa 60 thŭn, đa 70 thŭn. Iâu pơƀut kơ lĕ abih anai. Kiăng tơlơi xây dựng kơ lĕ, rĭm dăp kơ lĕ, mă bruă kơ lĕ. Leh dơ̆ng thâo ru ană ƀuôn sang tơm dŏ wĭ hyu, anŭn thâo čuh lum ană ƀuôn sang hơnai lĕ dŏ kơnăp tap. Anăm hmư̆ hiăp ƀing mơ̆ng čar tač rơngiao ôh, ñit ñu ti kâo, ñu lĕ ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng, Y Thanh lĕ mă ču, ƀing ñu anŭn lĕ ƀing kẻ xấu yơh ñu lĕ kơ mơi. Thậm chí ñu lĕ mơi kơ mơnuih phản động. Tui ñu lĕ kâo anŭn phản động, Phú Thiện. Fulro. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai, yua hơget lĕ ñu huĭ kơ mơi Fulro, ih ƀuh yơh. Fulro, hiư̆m pă ñu huĭ kơ Fulro. Mơi mơguah ƀap ƀap, tlam ƀap, hơget ñu huĭ kơ mơi. Samơ̆ ñu huĭ lĕ, yua dah tơlơi pơhiăp. Mơi hmâo ƀuh sĭt kơ tơlơi ñu mă lŏn ala, čăm ƀing, mă krư̆ lu ayŏng adơi ta mơi hmâo anăn. Yua anŭn yơh ñu huĭ. Ƀu djơ̆ ñu huĭ kơ mơi hmâo phao. Ƀu djơ̆ kơ ñu huĭ mơi hmâo ling han. Ƀu djơ̆ mơi ñu huĭ mơi rơgơi kơnuk kơna ôh. Ñu huĭ mơi thâo leh kơ bruă ñu ngă. Ñu huĭ ană ƀuôn sang ta hmư̆ leh kơ mơi dleh. Ñu krư̆ tui kâo pô, leh ñu krư̆ pluh tơm thŭn, leh ayŏng adơi ƀuôn sang ta lu mơnuih mơkŏn dơ̆ng ñu krư̆ mơsĕ kâo mơ̆. Yua anŭn hă anai ñu plư djăp anih djăp plơi, tăm yơh ñu plư rĭm ƀing dŏ sang krư̆ ñu plư kiăng hmâo, thâo hmâo bruă, tạo công ăn việc làm brơi ñu lĕ. Tơ hmâo prăk kơnuk kơna brơi čan ñu lĕ. Ƀu hmâo sai huă ñu ƀơ̆ng ñu brơi ñu lĕ. Anŭn ayŏng adơi ah. Yua mơsĕ tơ anŭn, tơlơi anai yơh. Ñu ƀuh laih tơhnal jơlan ñu. Ñu ƀu thâo ôh hrơi pơgi hiư̆m ƀơi jing. Tơlơi anai kơnơ̆ng kơ mơi ta pô thâo met wa. Yua dah ñu pơčah abih thŭn blan ñu laih. Tơlơi pơhmutu ñu thuê lŏn ala ta anŭn, ñu dŏ mă abih yơh. Ñu dŏ rơgao lĕ ñu khŏm tla bồi thường kơ lĕ dơ̆ng. Ñu khŏm bồi thường ñu tla yơh. Arăng brơi ñu dŏ 40 thŭn. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, 48 thŭn. Dŏ 2 thŭn, 50 thŭn yơh. Yua anŭn anai kơ tơlơi anai met wa, ih ană ƀôn sang. Ană bă, ană dam, ană dra čeh, boh rê kơ ƀơi lŏn tăp ngư ta hiư̆m pă ñu jing. Anŭn anai lu ayŏng adơi ta ƀôn sang ta, ki kơdih anai arăng iâu tơña tơ ñu hiư̆m pă, ñu ơ mơ̆ hă. Ta jing pô phŭn ƀu lŏn. Sa. Dua. Hlơi ñu kiăng dưm ta mơnuih lĕ. Ta ngă mơnuih Mi hă, mơnuih Prăng hă, gŏk ta mơ̆ng pă. Yua tơ anŭn yơh, arăng kiăng tơña, tơpul ƀôn gum tơña tơ ñu. Laih dơ̆ng, lơ 27 arăng tơña, lơ 1 blan 3, thŭn 2024 anai, đe hmâo met wa ih ană ƀôn sang ta nao pơdah kơ bruă. Kơ tơlơi lŏn ala. Pơdah kơ bruă mơnuih ƀôn sang. Lăm djai ñu mă phat kơđi. Lơ plô ñu mă tơlơi pơtuh pơphao anŭn hiư̆m pă 100 čô. Laih dơ̆ng ñu dŏ yăm jư hơnai lĕ 94 čô. Hơnai. Ñu phat kơđi lĕ đa ñu dưm gơ̆ chung thân, đa tử hình, ñu kiăng dưm tử hình, đa lĕ hiư̆m pă hmâo án. Ih ƀuh ñu dưm. 20 thŭn. 18 thŭn đa. Anŭn anai ñu arăng tơña, tơ ñu mơ̆ng pă nguyên nhân lý do, tơ ñu hmâo tơlơi phat kơđi anŭn. Ñăm ñu brơi, arăng kiăng ñu mơdah yơh. Tui arăng lĕ arăng ƀuh hơdră ñu ană ƀôn sang hăng ñu lĕ jing kẻ thù tơlơi sĭ lŏn ala ană ƀôn sang. Anŭn anai ană ƀôn sang rŭng. Yuan pia tức nước vỡ bờ đôč. Samơ̆ ñu lĕ ta lĕ mơnuih pirate khủng bố. Yua mơsĕ tơlơi anŭn, tơlơi khủng bố anŭn hlơi hmư̆ kơ ñu. Arăng ƀu thâo hmư̆. Pô phat kơđi tòa án tối cao Liên Hiệp Quốc. Mă bruă. Arăng ƀu thâo krăn ană ƀôn sang ta lĕ khủng bố, hiư̆m pă tơlơi khủng bố. Khủng bố lĕ chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam, Yuan Hà Nội, ñu trŭn lŏn ala ta. Ñu mă čư̆ čan, prai tlê tlô, prai kơmrơ̆ng, laih dơ̆ng čăm ping phŭn ayŏng adơi met wa, mă krư̆. Đa djai sang krư̆ mơnă, djai tlê tlô yơh, đa đuaĭ kơdŏp, đuaĭ pơčah dih ta anai. Yua anŭn met wa. Anŭn ta kơsem lăng lĕ ană ñu dưm tiăp yơh, hơdră ƀing tơpul tơ ñu anai, ñu kiăng nao phái đoàn tơ ñu. Tui tơm hlâo dih ñu nao laih phái đoàn, ñu nao gah Kali. Ñu nao hiư̆m pă, lu mơtam ñu yua mơnuih dân hải ngoại anŭn, ƀing Yuan ñu mơ̆n. Djă hla sem gru ur krao kơdơ̆ng ƀu brơi ƀing phung roh sat ƀai mŭt tơma lŏn čar Mi ôh. Ih ƀuh yơh. Ta pơmĭn lĕ tơdah lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ta anŭn ƀuh nao anŭn hâo hač hŏk mơak. Sơkă mă ngăn lĕ pơyơr gơnam anŭn ta pơmĭn. Samơ̆ anai hiư̆m pă. Yuan dăng Yuan yơh. Nao pơ čar arăng hiư̆m pă, djă tơlŏ dlŏm, laih dơ̆ng djă ƀăng rŏn kăng ƀu brơi mŭt lŏn čar ƀing mơnuih soh sat ñu lĕ, anăm brơi pơ mơi ôh. Ƀing Đảng Cộng sản ƀu kiăng ôh, mơi ƀu kiăng tŭ jum ôh. Ñu lĕ ƀuh yơh. Anŭn ayŏng adơi. Pơ ta ră anai, anŭn yơh hlơi, anŭn ñu kiăng dưm kơ ta. Ta lĕ mơnuih hlơi. Anŭn ta kơsem lăng yơh, tơlơi pơhing pơanăp. Laih dơ̆ng ră anai ană ƀôn sang ta lĕ brơi sa ai. Sa tơlơi mĭn. Anăm tơlŭk hăng tơlơi pơmĭn Yuan plư tơ ih ôh. Yua dah Yuan plư, Yuan pơtă ruă ruin mơi thâo, ƀu djơ̆ mơi thâo, ih lăng báo an ninh trật tự. Laih dơ̆ng dra yua VT1 ƀôdah VTC. Ƀôdah lu đai mơkăn dơ̆ng tơlơi ruai, tơlơi ruai kŭt kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ. Mă thŭn 75, ñu lĕ ta Fulro, mơnuih khủng bố. Mơnuih ƀu hiam sa mơta khŏt gơ̆t ôh ñu lĕ kơ ta, ƀuh yơh. Samơ̆ ta mơnuih ƀu hiam anŭn tơdah ta ƀu hiam ñu tui dŏ mơ̆ hă, lŏn čar tơpơngư ta hă. Yua anŭn ayŏng adơi. Sĭt nik tơlơi anai yơh, ta ƀuh tleh ñu či lĕ kơ lĕ arăng. Ñu pơmĭn lĕ ñu lĕ mơ̆ kĕ ñu dŏ lu. Nhân quyền ñu nao laih, tôn giáo ñu nao laih. Samơ̆ ñu ƀu thâo kơ tơlơi nhân quyền, quyền kơ hlơi, tôn giáo kơ hlơi. Thâo ñu pơhiăp nhân quyền arăng, tôn giáo ñu mơ̆, samơ̆ arăng kiăng ñu dưm ta lĕ jing mơnuih mơ̆ng pă kơ biă. Ñu thâo lĕ ñu jing dân tộc Kinh. Bắc Kinh, mơ̆ng Trung Quốc. Pơ ta mơ̆ng hlơi ñu tơm. Pơ juă lŏn ala lŏn čar tơpơngư hlơi. Pơ ñu mă mơ̆ng Trung Quốc ƀôdah mơ̆ng Hà Nội. Ñu trŭn pă lŏn čar tơpơngư ta hlơi ba nao. Hlơi akŏ kô ñu ba nao. Anŭn arăng thâo, mơyŏng lịch sử arăng hmâo abih. Anŭn tơlơi sai ta yôm abih bang ană ƀôn sang thŭn phang anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Yua dah arăng kơñăm ta ƀuh, hmâo hrơi tơi mông ôh. Tơlơi mă bruă djru kơ ană ƀôn sang ta sui thŭn laih, ta dŏ kơnăp tap. Ta dŏ djai, ta ƀun ƀin, ta dŏ ngă hlŭn kơ ñu. Samơ̆ tŏ mơ̆ hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa, ta sa ai pran jua ta hơ̆k mơak. Tui wơ̆t mĕt wa ƀing ƀôn sang dŏ čar Mi dih. Brơi ih sa ai sa pran sa jua, brơi ta ur krao. Mơdơ̆ng phung roh Yuan anai. Hăng tơlơi brơi kơ lĕ lŏn ala ta pô, wĕ ih lăng ta pô, čem sang anŏ kơnung djuai ta pô. Brơi Yuan ñu dŏ tơ̆ng Yuan, ta pô tơ̆ng pô. Ta yua dah ta ngă hlŭn ñu hrăp laih. Yua anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀôn sang, ih hmư̆ laih, tơlơi čun, tơlơi ră ruai Jrai New Free, hăng tơlơi čang rơmang, grăp hrơi mông, bơni abih bang.